अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onora bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín niki Mog bagiye Arkanor maré kobza gorí hókumot gorédde endilla thaimor maré ziín Rohingya ókkol asé, itaráre becá-becí zulúm gorér fúañti fúañti Rohingya ókkolor fara, gór, mosjid ziín asé, iíno hótom gorédde, yiánoré daházar ziín Mog bagi asé, hítara Mongdur ziyán niki Keinchong asé, Teinchong ziyán niki asé, yiánor maré 25 tarík February 2025 or din, dinor 2 bazi endilla oin diyoré sairgán foijjonto Rohingyar gór furai de félaiye, arekkán mosjid furai diye, endilla Mog bagiye fara híyanor maré sair bar foijjonto oin dórai diye, ekbaror maré 10cán, fañscán, tinnán, endilla endilla furai de félaiye. Ar sai sitiyoré Mog bagiye ziín fara gór asé, iínoreyó bútore ze kissú asé, iín nizaiyóre endilla gór gíno báñsura gorí félaiye dé, yiánoreyó zana giyé. Ar Mongdur maré ziín niki bazar asé, bazaror mareyó Rohingya ókkolor duandar asé dé, híinoré báñgi báñgi góliyóre sób kissú áñçai félaiye. Ende háli duannín asé, kissúr berá asé, kissúr dhebal asé, kissú báñgi félaiye, endilla gorí goríyoré Mog bagir torfóttun goijjé dé, yiánoré dahái. Ehá ziín niki Mog bagi asé, itarar endilla zulúm gorónor moksód óilde Rohingya ókkol dhoraiyóre Arkanottún sáriyoré oinno mikká zaibar moksód loiyóre, Arkanor maré Rohingya sára zomin banaibar moksód loiyóre, tarár torfóttun etodilla torika loiyóre zulúm gorér, ar taráre fúañti fúañti dóriyo lizar goi, aró tarár ziín niki siyasotdar ókkol asé, itará hoódde Rohingya koumor ziín nojuwan asé, iínoré agottún hótom gorí félo, eén hoiyó zuwa dedde asé, zendilla niki Israile Folostini ókkolor nojuwan fuainnín agottú sáf gorí hótom gorí félo, eén hoiyóre hoódde. Íba mutabek Mog bagiyó torika híbaré estemal goittó saá. Kiyólla hoilé, endilla dhairek no mariyóre óile búkaiyó hótom gorí fare, átiyar estemal gorá no foribó, taráre uáicca hótom gorí faribó, eén hoiyóre Moge héndilla yó toiyari ókkol goré. Zibá niki Tun Myat Naingor bái zibá niki asé, itar torfóttun video message loiyóre Mogoré hotábattára hoiyé dé, íba mutabek saá dóite gilé itará hoódde, itaráre hótom goittí guli loiyóre hótom gorí no faribó, guli loi hótom goillé mabela yá hól no óibo, aró cuccaikká óibo dé, fozzat baribó dé. Kintu itaráre hótom gorá foribó dóite gilé ei ziín Bangali ókkol asé, Bangali ziín asé, itará Arkanor maré endilla aste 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 sur gorí sur gorí oinno decóttu góliyóre tarár zati barái félaiye, ar sóinno bar ridattú giyé goi, tará endilla takotola boni giyé goi. Añárattún itaráre guli mari hótom gorí dóite gilé hozuri foriyon de yíanolla, endilla tará zendilla góli góli aiccé, añárattú endilla aste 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 kobza goríyoré hótom gorónnan zoruri óibo. Kiyólla hoilé añárattún átiyaror bolo táibo, fúañti fúañti añárar zati ziín asé híinoré Búdidong, Mongdong, Ratidong, e tiníyanor maré aní aní aste aste kobza gorí goríyoré zodi rakí dóite gilé añárar sóinno aró barí dóite gilé añárar sóinno iye taráre kobza goríbo de fara híinar ma golai di endilla sai siti zalaite zalaite tará zulúm sói no fariyóre oinno mikká aste aste nizorgí nize bisiyóre dáibo goi. Hé tunor maré añárattú kobza goijjá óibo, ar átiyar estemal gorá no foribó, demak estemal gorí. Ei itará Bangali ziín asé, itaráre Bangladecót yáto Malaysia, yáto Thailand, yáto oinno decór maré endilla sára loibolla mojbur goríbar rasta faiyum. Yáni Arkanor maré taráre guliyó mara no foribó, taráre zodi endilla endilla safor maré rakíyoré aste aste añára kobza gorí dóite gilé Arkan añárar ói zaibói goi, tará aste aste Arkanottú niyóli zaibói goi, añára Arkanor nize baze girós boni fariyum, ar cántir sáte hókumot gorí fariyum. Eén hoiyóre Tun Myat Naingor zibá niki bái asé de video message loiyóre hoiyé, aró hoódde, Taráre guli gula estemal gorá no foribó, marat dóite gile demak loi mari hótom goró. En hoiyóre zibá niki yar age video message diye, ibáre Mog bagiye estemal gorer. Hondilla hoile Rohingya ókkolore oinno decór mazé foóñsaibolla buliyóre taráttun dalalor team uggúa banaiyé, héçe bútore Rohingya zin niki tabbe ókkol foicá hamaibolla koum bisiyóre saá di endilla kessúre banaiyóre, ítara endilla komiti banai, ze kessú asé kessú bisiyóre, yáto mui báñgi dim, more aste aste fúzis, endilla hoiyóre, zaga zomin ne bañdá lo, endilla hoiyóre, tara endilla Malaysia, Thailand, Yangon, Bangladesh, endilla ikká ikká foóñsai de din bodin. Ar endilla eddók rastar mazé dóra foille hínoré suraibolla, yá uggúa thiañ loibolla kucíc goré de, yíanor yó dahá za. Ar endilla Bangladecór mazé ziín niki Rohingya ókkol genocide háiyore endilla aiccé de asé 10 lakor uore, itarar mabolare arbar wafes foóñsai dibolla duniyar torfóttun uggúa program goríbolla buliyore Bangladecór torfóttun endilla kucíc gorédde héçe. Zibá niki UN Secretary General Antonio Guterres asé, ibá Bangladecór mazé Marcor 13 tarikóttu 16 tarik foijjonto zaiyóre sófor goríbo. Ar sófor ibá Rohingyar mabala hál goríbolla, ar Rohingyar mabala duniyar nozoror mazé golibolla zibá uggúa niki international conference goríbo, international conference ibáttun onokkáda faisala niyolonor fúañti fúañti Rohingya koum Arkanot asé de hítaralla ekkán safe zone banaibolla buliyóre e kucíc Bangladecór torfóttun zibá nozoriya asé ibáre anjam dibolla Antonio Guterresor torfóttun endilla Bangladecór mazé sófor zaibolla Bangladecór zibá niki Rohingya koumolla buliyóre hás nomainda hísafe Daktor Kholilur Rahman hoó de ibáre mokoror gorónor baade ibár torfóttun Daktor Muhammad Yunusor dawotnamagan goto macor mazé endilla donor zoriya UN ofisor torfóttun 13 tarikóttu 16 tarik foijjonto Bangladecór mazé UN Secretary General zaiyóre sófor goríbo. Ehá ar kessú hoó de safe zone banaibolla no, humanitarian corridor banaibolla, yáni ki hána finar modot goríbar ekkán rasta banaibar héndilla safe zone hísafe banaibó de, zendilla Bormar mazé UN resident coordinator asé de ibáre edda baade Bangladecót UN resident coordinator asé de itará duinuwa miliyóre endilla alliance zedún niki mabala iín loi pettek gorédde asé, itarálloi hotábattára hoiyóre mabala iínor babote hás gorí Arkanot asé de itaráre hána finar modot goríbolla buliyóre hotábattára hoibar babote UN Secretary General torfóttun endilla Bangladecór mazé sófor zadde ibar babote UN Secretary Generalor ekkán siñçíre zibá niki Bangladecór Chief Advisor Daktor Muhammad Yunus asé, ibár héçe foóñsaiyé de, yíanottún endilla boyan goijjé de, yíanor yó dahá giyé. Ar UN Secretary Generalor hás nomainda Bormalla Julia Bishop zibá niki asé, ibá yó 2 din foijjonto Bangladecót zaiyóre sófor giyé. Ar Donald Trumpor torfóttun Amerikar zibá niki USAID asé, ibá modot gorá bon gorí diyé de híanolla buliyóre endilla Rohingya ókkole hána finar modot fonor mazé nuksani dukkór hálotor mazé fori zargói de yíanolla buliyóre duniyar modot homi zaibói buli endilla sintar mazé Bangladecór torfóttun dorhás goijjé de héçe UN Secretary General hoó de duniyaiye Rohingyar mabalare no foraibó ar Rohingya koumor diyan ar mabala hál goríbar rasta yó niyalaibolla muúmar zibá niki conference óibo, ibáre endilla duniyar ekkán nozoriya bodolibar ar mabala hál goríbar political roadmap ekkán niyalaibolla toiyari gorí zaiyum buli hoi UN Secretary Generalor torfóttun hoiyé de yíanor yó zanai. Ehá Bormar bútore zibá niki, ziyán niki Chin Pine asé, Chinland Council asé de ítara edda zibá niki Jakala Chin Amyotha Ataimpinkan Council, ICNCC asé de, ítara duinuwa miliyóre uggúa council banaiyé, zibáre Chin National Council buli hoiyóre endilla banaiyé de, yíanoré Februarir 26 tarikká ekkán elannama niyalaiyé de ettún zanai. Há Chin pine mare ziín niki Chin pablik ókkolólla buliyóre, kounsíl duwói de híanolla buliyóre, pablik ór torfóttun dhoilla bodhoilla endilla wepen ókkol gorédde yíanolla, nozoriya yó forók óiye de yíanolla, Chin National Council buliyó hoi banai, duniyuwa mili ek hókumot banaibólla buliyóre toiyari goijjé ICNCC r torfóttun niyalaiyé de yíano. Ehá zibá niki duwá fous óiye hókumot gorér nozoriya ekkuthilla óileyó uggúa nam noiya gorí dibolla buliyóre añárar torfóttun Chin National Council buliyó hoiyóre toiyar goijjí. Ar híbar torfóttun uggúar hókumot goríbolla noiya kanun ó banaibó, ar híba loiyóre joldittú joldi hókumot goríbar rasta niyalaibó buliyó hoiyóre hoiyé. Yálla hoilé Chin pine mare Chin Amyotha Htet-U CNF baade híbare Chinland Council or torfóttun usong gorér, baade areggúa ICNCC zibá niki asé, ibár yó endilla Chin Taiyintha ziín niki asé, itarar torfóttun usong gorédde yíanolla buliyóre Cíyang ókkolór torfóttun iínoré cíkayot ókkol gorédde yíanolla dinúa miliyóre fúañti fúañti hókumot goríbolla buliyóre uggúa razinama goríyoré endilla gorér hoódde yíanor yó zanai. Ehá duniyaré háfabadde ehón duwá hókumote, Amerikar president Donald Trump odda Rashiyar president zibá niki asé Vladimir Putin, itará dunúzone yiántu 2 háftar bútore duniyaré háfabadde yiánoré dahá giyé, héçe fúañti fúañti diyán ekkada fozzator uore muúntu duniyar mare, hás gorí UN or mare bicí bizit de dahá za. Ekkada Yukreinor mamela, ar ekkada Folostinor mamela. Ehá Folostinor mamelar mare Amerikaye théng gola di táikke, fúañti fúañti Yukreinor mamelar mare Yurope théng gola diyé de héttun Amerikaye théng niyalai félai mamela hál goríbolla sar fúañti fúañti Yukreinor ziín niki rare earth ókkol asé, yáni ki kimoti meçi ziín niki asé kuduroti malor, híinoré loibolla buliyóre Amerikaye modot goijjé de híinor bodola, híinoré loibolla buliyóre endilla aidda hailla sain goríbar rasta yó ór. Ehá zibá niki Turkir hókumot asé, Turkir zibá niki foreign minister, zibá niki Hakan Fidan hoóde ibár torfóttun Al Jazirare interview diyé de éçe Israelore kessú message diyé, éçe bútore zibá niki Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun osóde security tar decólla lagedde óito gile two state solution, ziyán niki dui dec miliyóre side by side tákede ibáre be tattú saá foribó. Ar ziín niki taráttu nizor hefazoti entezam lagedde óito gile taráttu Folostin hoóde yíanor yó dec mana foribó, zendilla niki yar age duniyaiye tará two state solution loiyóre mamela yían hál goríbo buli hoiyóre duniyaiye Israelor dec yían banai félaiyé modot gorí gorí Folostin aijjó táigiyé goi, ódde zulum hám mare, gulami halotot mare. Ar fúañti fúañti ódde Israele tarár kobza gorár zaga aró de toto barai féler. Yáni ki neme thu gorer, oçá Siriya mare zaiyóre, endilla beca beci bom ókkol goto hailla maijje, tará gole hái gottú aró zaga ókkol loibolla buli hoiyóre, endilla elan goredde dahá zar. Fúañti fúañti ziín niki Lebanon asé, ettú yó bout zaga ókkol loibolla buliyóre Israele endilla kucíc goredde dahá zar. Ehá Israelor torfóttun endilla sóiyi dui decór miliyóre side by side tákede yíanoré saá de óito gile two state solution ibá loiyóre añára ziín niki Arob dec ókkol asé, iín zaiyóre fúañti fúañti modot goríyum boi Israelore. Endilla manedde óito gile. Ar Amerikar torfóttun Gazare kobza goríyóre endilla arbar hon goríbo hoódde yíanor babote sual goijjé mottor yían honó hotá biccác zada hotá no. Kiyólla hoilé yían sóiyi mamela óit fare de endilla nái. Kiyólla hoilé duniyar mare Israel odda Amerika dui dece manedde baade ar duniyar mare edún dec asé de iín honikka no maner yían fola, ite fola iye tattú galottú ze mone hoó hoiyé de. Ar ziín niki Siriyar mamela asé, iínor mare tará pablike kobza goijjé, ehón zettú fai héttu Israele aró zaga baráibolla buliyóre endilla bom ókkol dhále de iínor mare ki hoiyé hon gottó gile, ziín niki Siriyar pablik ókkol asé, ítara mehénnot goríyóre jihad goijjé, Ar héndilla kobza gorónor baade, tará azadi fonor baade zodi Israile aró kobza gorí uitto saá de ói gele tará honó tommare tará zomin ar zonore faito no dibo de, yían ammare ulda juab dibo de, yían añí dahá zar. En hoiyóre yó hoó de yíanore dahá zar. Kintu ze niki Israili fous ókkol asé, itarar torfóttun goto hailla beca beci héndilla ziyólor kedi ókkol eri diye, ar Hamasor torfóttuno héndilla ze niki lac ókkol Israili ze niki dóriya nil de lac ókkol asé, inore wapes diye. Ar dusra nomboror ziba niki razinamar asé, ibare implement goríbolla buli duniyar torfóttun pressure der. Ar fúañti fúañti Israil ammare ze niki Yuhudi dormo ola zatiyoti asé, itara loraire arekbar cúru goríbolla Netanyahure safo dedde yíanore dahá zar. Ar Ukraine odde ze niki Russiar lorai asé, ibare hótom goríbolla endilla UN General Assembly mare uggwá resolution bair goijje. Ar híbar fúañti fúañti Security Council ammare yó endilla uggwá resolution bair goijje de yíanore dahá giye. Ar hínore endilla Amerika, Russia ye kenkua goijje, kiyólla Russiar uzu ói giye Amerika ehón. Yíanolla buliyóre Europe odde Amerikar dormiyani mare endilla bodilla matamati yó ór. Ar Europe e ze niki Ukraine asé, itara uzu sáñti dito sar, Amerika ye hoó de no, añí mazot dite aiyóre mamela yían hál gorí diyum, endilla ye goitto sar. Kintu zin Amerika Donald Trump asé, ite thiañre soiya, zin Gazar mamela asé, Folostinor mamela asé, in ammare Amerika ye mal di, thiañ di, Israilor áte marabai de hísabe, zin niki Folostin asé, in saf gorí fana ói giyé goi, inore arekbar bañdí donnan Amerikar odde Israilor zimmadari de yíanolla buli aró dece ine dórer bar, Gaza yíanore añí hon goríyum, añí wapes loi felaiyum, zin niki ere asé itara oinno mikká zouri boyan modde, yían mani aró dece ókkole nizor thiañ di bañdí de fan, in ziba niki Donald Trump asé, itar sail buli hoiyóre yó, endilla duniyar siyasotdar ókkole hoó de yíanore yó dahá zar. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya, lagatar muntu saite mone hoó de dekíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de dekíle share goríba buli acá gorir. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.